si biang kerok penyebab gigi pompa olinya rontok. Gigi pompa oli ompong karena pompa olinya macet bolo, nggak muter, otomatis giginya diem ya, ketabrak rantai keteng. Nah, posisinya seperti ini. Nah, ini harusnya muter. Harus muter. Gigi pompa oli harus muter, bisa aus karena macet di bagian pompa olinya tidak jalan ya. Ganti bae bolo. Terima kasih.